Leitung mun tuamtuam a om Zomi nu le pa u le nau a kuamah peuh dam maw ci-in ZNTV kalsim thathak tangkona live program pan ong muak kik ing. Kei ka min Lia Mang Khan Nuam, Mary Nuam Boih hi. Tuni Dota kha March 17, 2023, Laithai ni, Friday nitak kong tangko ding kal khat sung thupiang thulu 23 kihel ding hi. ZNTV pan puahphat kikna. A beisa nungkal a ZNTV pan ong kitangko Tonzang khuapi sunga mopawi a thupiang tawh kisai thudik hi lo, a kitheikhial kha hizaw cih puahphat kikna kong bawl uh hi. Inn tam nei pen lungdampihna. Zogam Heilei khuami Kalaymyo le Yangon a teng Pa Thang Khan Pau, SP Thang Pau le Nu Ngoih Sian Cingte tapa US gam Michigan State Grand Rapids khuapi a teng Pa Vung Lian Mang, Mangpi inn Pasian nu le pa te thupha le amau innkuan hanciamna tawh dollar 2.5 millions man kongvang 20 a pha apartment golpi khat ong nei thak uh ahih manin ZNTV panin lungdampihna lianpi i puak hi. A beisa in amau tenna inn tawh inn 14 a nei khin uh hi-in tu-in a veka kikawm inn kongvang 34 ong nei zo ta uh ahi hi. Ama nasep pen inn zuak, inn lei nasep, realtor le real estate investment na a sem hi-in Zomi khangthakte sungah a etteh huai le a lawhcing mahmah khat zong ahi hi. I biak Pasian in Mangpite innkuan cidamna le lawhcinna thupha ong piaksak toto lai ta hen. Laibu thak nih kingah ta. A khatna, Zomi Paunak. Zomite in thugil pilna kammal le thuhoihte kihilhna in paunak tampi kinei a, tuate a bu in limtak kepna om nai lo ahih manin kiallap pak dingin Dr. Hau Za Cin Suante PhD in hong bawl hi. Paunakte sim in nuntakpih lecin na khantawnin na nuntakna kipuah toto ding a, na kamtat hoih semsem in na nuntakna kikhangkhan hithit ding hi. Innkuan kimin neih loh a phamawh laibu hi. Hih pen laimai 40 pha in dollar 10 tawh kizuak ding hi. A nihna, Aesop tangthute. Mipil Aesop in tangthu phuahtawm thuhoih nono tampi na nei a, tuate in sinsak nop, gen nop hoih nono nei hi. Mihing nuntakna a bawlpha thei ding thu vive tawh a tangthute khup ahih manin theih nop, tel nopin lahzak nop mahmah hi. Simsimin lungngai kawmkawm leng kidop nading, gamtat zia ding, hih ding hih lo ding cihte a banbanin hong lak hi. Tua ahih manin naupangte ading ngimna tawh a gelh ahih hang picing sate in zong sim leng nuntakpih ding thu tampi om hi. Innkuan a sima eimah le eimah kipuahna dinga zat ding nam laibu ahi hi. Hih pen laimal 72 pha in dollar 20 tawh kizuak ding hi. Tu laitakin press ah a kiprint sak laitak hi-in a sawt loin kingah ding a, tua ciang a kingah theih nading munte hong kisasak toto lai ding hi. ZCCA kipawlna in pulpit exchange nei ding. Tuipi galkai Zomi tampi a tenna Australia gam sunga om Zomi biakna pawlpite kipawlkhopna Zomi Christian Council Australia, ZCCA, EC khensatna tawh kizui-in ZCCA kipawlna pawlhuam sunga om pawlpite khat le khat pulpit exchange program pen hong tung ding April ni 4, 2023, Palm Sunday ni ciangin ZCCA pawlpi huam sunga om Zomi pawlpi giatte pulpit kilaih, pulpit exchange na nei ding uh hi. Hih ci banga pawlpi khat le khat kithutuak le kilawmtatna ong nei ZCCA kipawlna ah a kihel siate, upate le pawlpi mite etteh huai in zahtak huai mahmah uh hi. Hih bang vaihawmnate hangin i minam sungah khat le khat kimaingapna, kimeltheihna le ki-itnate ong khang semsem ding mapanna ahi hi. Zomi Domains and Web Service Company vai tangkona. Leitung bup Zomite le Kawlgam mi khempeuh ta ding deihsakna tawh Australia gam Adelaide khuapi a teng ZNTV ah international consultant khat le ZNTV website ah webmaster a sem laitak Zomite sungah leitung pilna, kha thu, taksa thu ah i muan i suan mahmah Sia Paul Khai vaihawmna tawh Zomi Domains and Web Service hong kipankhia ta hi. Service piakdan pen a hoih mahmah, a kiman penpen le a zat a nuam mahmah dingin hong kibawlkhia ahi hi. Zomi Domains and Web Service pen a beisa kum tampi sung Zomi Online Service cih min tawh domains le hosting kisen toto hi. Tu-in ahih leh mipite lunggulhna le ngetna tungtawnin nasepnate a tangzai zaw ding lunggulhna tawh Australian based company khatin kibawlkhia ta hi. Domains, hosting le web service tuamtuam a kisam bangin kilei thei, kizang thei ta hi cih lungdamhuai thu kong tangko uh hi. Website sunga service a kingah thei teng ahih leh domains, hosting, email, website builder, online marketing, security, package cih teng kingah thei ta hi. Zomi Domains and Web Service ACA number 654402892, Ossasia Global Pty Limited hi-in, lunglut a contact bawl nuam i om leh Sia Paul Khai Pu Facebook Paul Khai tawh thu kiza-in kicontact thei ding hi. Hello, Dam maw. Ka min pen David Walter hi. Walter Tax President hi ing. Zomite tax ka hu kum 10 val ta hi. Walter Tax Service panin service ka offer teng uh pen IRS tawh kisai limlim sem kim hi ung. W-2, 1099, stocks, crypto, sushi semte a dingin service hoih mahmah sem kim hi ung. IRS pan buaina na neih uh leh hong sam un. Ko kiangah file na hi zongin, mundangah file na hi zongin hong huh thei ding hi ung. Walter Tax Service pen Tulsa sunga omte bek a ding hi loin state tuamtuama omte a dingin zong service hong offer ung. State dang pana a file nuamte in Tulsa office pai kul loin na W-2 te uh manzaih in email ahih kei leh phone panin nong khak bek uh tawh zong kifile thei ta hi. Dotnop tuamtuam na neih bua leh email contactdavid@taxwalter.com ahih kei leh phone panin 918-884-2997 panin kisam thei hi. Zogam thuthang. TTBYU kumcin nuamtak kizo. Zogam Tedim District, Tedim khuapi leilum tuiphum pawlpi ah Tedim Town Baptist Youth Union, TTBA, Tedim tangdung tuiphum khangno kilawmtatna kum 33 cin biakpiakna le delegate nuamtak kibawl thei hi. 2022 pan 2024 kum sung TTBYU panmun le makai ding a nuai-a teng kiteel hi. President Pastor Tuan Khen Pau, Leitawhtan Baptist Church. Vice President Reverend Hau Khan Lang, Sakollam Baptist Church. Secretary Pastor Lang Khan Khual, CMBC. Assistant Secretary Reverend Ton Sian Cing, Leilum Baptist Church. Treasurer Siamah Niang Suan Hau, Lawibual Baptist Church. Accountants Tang Thang Seng Sung, Zo Baptist Church. Auditors Pa Mang Sian Muan Min Thang, Zo Baptist Church, Lia Huai San Nuam, Lawibual Baptist Church cih teng kisia hi. TTBYU Tedim Town Baptist Youth Union in kum simin Tedim tui zatna munte ah singno suanna nei-in Zolengthe naitau zatopi le mission khangah zunbuk bawl uh in a hun zui-in na hoih semden kibawlna khat ahi hi. Saikel koih kidophuai. Zogam Tedim District, Tedim gamhuam, Phailui kal Thalmual khua gei ah March ni 4 ni-in lam gei a kikoih saikel pen na kigu in a cover teng na satkhia a, a pai theih nawn loh ciangin kinusia ziau hi. Hih vai Tuithang ZYA in a kankan ciangin a gute man uh in thu om bangin ngat takin sem ding ci hi. Zogam ah saikel tawh lo kuan ciang khualzin ciang saikel mun muanhuaina ah koihhuai hi ci-in Tuithang ZYA makaite in gen hi. New Suangpi sang le tenna inn thum kihal. Zogam Tedim District, Tedim gamhuam, New Suangpi khua a om sang le sang sia siamahte omna border inn thum SAC te in haltumsak uh hi. Kalaymyo pan hong kahto SAC te zan ni in New Suangpi ah giak uh in tu zingsang a paikhiat ding ciang sang le border inn li hal uh hi. New Suangpi ah inn a hal khit ciangin Falam lam manawh in pai uh cih thu kiza hi. Tungzang khua ah ambulance neih zawh nading fund zonna kipan ta. Zogam Tedim District, Tedim gamhuam, Tungzang khua kisap mahmah Viking mawtaw neih zawh nading Tungzang Youth Association, TYA in vaipuak panla in March ni 6 pan ni 7 ni dong khuasungah fund zonna kinei hi. Khuanu khuapa in zong kivei mahmah tek ahih manin neih sunsun tawh ma kipanga ni nih sung fund zonna pan Kyat teng 50 val kingah hi. Ambulance mawtaw hoih khat i neih zawh nading kyat teng 300 bang neih zawh ding geelna kinei a, tuipi gal ah om khua le tui u le naute tawh khut kilen in mapang khawm ding hi hang. Vaikin mawtaw in khua le tui sung bek hi lo, khuakim khuapam ah cimawh dongtuakte a kipanpih zawh nading geelna ahi hi. A sawt loin makai vaihawmte geelna bangin Tungzang mite omna Kawlgam sung le Malaysia, Singapore, Australia, USA le Europe gam dang mun tuamtuamte ah fund zonna kinei ding hi. Piakkhiatna ngahzah tawh kisai a hun zui-in hong kikhahkhia ding hi ci-in Tungzang Times in gen hi. A 20 veina Tedim Cycle Ngente khawkpawi le biakinn konghonna kinei. Zogam Tedim District, Tedim gamhuam Ngente khua ah March ni 3 pan ni 5 ni tung a 20 veina Tedim Cycle Ngente khawk pawi le Ngente SDA biakinn konghonna nopci takin kinei thei hi. A 20 veina SDA Tedim Cycle Ngente khawk pawi ah pawi sim pawlpi 40 pha in khua 17 kim pai hi. Pawi sim mi 1000 kim pha hi. March ni 4 ni zingsang nai 10 pan 12 kikal Ngente SDA biakinn konghonna Myanmar Union Conference MUC President Dr. Gin Lian Mung PhD in honna nei hi. Ngente khua ah SDA pawlpi pen 1960 kim in kiphuan hi. Ngente SDA biakinn lamzawh nading gamsung le gampua pan pawlpi mite huhna tawh kyat teng 1000 bei in kilam hi. Ngente SDA biakinn lamna kum 12 sung sawt a, Zogam a om SDA biakinn teng lakah a hoih pen dingin kigen hi. Tulaitak Ngente SDA pawlpi inn 18 pha in Pastor Kam Khua Lian in a let laitak ahi hi. Tedim khuapi pan Ngente khuapi pen tai 40 kim a gamlatna a om mualtung khua mun nuam mahmah khat ahi hi. Zogam ah tuikhuk tampi neih huai. Zogam ah gamtaw semsem in tui haksa semsem ta hi. Gamkeu semsem in khuakhal huih khauh mahmah ahih manin gamkang in kang piang baih mahmah hi. Tunung Tedim District, Tedim gamhuam Tuithang khua ah a beisa February 28 ni innkang vai ah tui haksat tawh kituak ahih manin kicimawh mahmah hi. Meiphelh zum ah tui tawmcik bek om hi. Tua hun laitakin Papa Hall nungah a beisa hun in Pu Thomas Khan No in sum tampi bei in hong bawlsaksa tuikhuk khat a om lam kiphawk kha ciatciat a, tua munah awltak le manlang takin tui kihup thei ahih manin inn 10 val bang a kangtum thei ding dinmun pan inn nih a kattum ma in kiphelh zo suak hi. Tua ahih manin Zogam sunga om khua ciat ah tuikhuk gina neih ciat ding kisam mahmah ta hi ci-in tualsung mite in gen hi. Tuimang in ambulance mawtaw nei ta. Zogam Tedim District, Tonzang gamhuam Tuimang khua a teng hong nusia sa Pu Thang Za Gin ta le tute in Tuimang khua in a kisap mahmah cina damlo mite puak nadingin piakhia uh hi. Ambulance donghu mawtaw khat March 11 ni-in piakhia uh hi. A beisa February 17 ni-in Kalaymyo pan lei-in March ni 10, 2023 ni-in khualam ah ciahto uh a, khuazang bupin gate bawlin lungdam takin dawnna kinei thei hi. March kha 11 ni zingsang nai 7 le lang pan nai 9 dong Pu Thang Za Gin innpi Pa Dal Khan Thangte inn ah pawlpi sia le upate, TCYA makaite, ZYA makaite le khuasung kipawlna tuamtuam pan makai zaw deuh tengin hun bawlna khat kinei in Pu Thang Za Gin ta le tu tengin ambulance mawtaw hausapa tungah apna nei hi. Hih mawtaw hong piakhiate ading le mawtaw ading zong thungetna nasiatakin kinei thei hi. A piakhia Pu Thang Za Gin tate genna ah khuasungah cina natna gim tuahsiatna tawh zato lam pai loh phamawh, a sun a zan cih om loin pai loh a phamawh hun tampi om a, tua bang hun ciang mawtaw zonna hamsa mahmah hi. Zato paina pan deih loh pen dinmun i tun hun ciangin mawtaw zongin kisuktai kitotai den hi. Hih phutkhak haksatna hangin Pu Thang Za Gin tu le ta teng kikopin ambulance khat hong vaihawm khia uh ahi hi. Hih bangin veina lianpi tawh neihval lamval hi loin a khua le tui kitangsap mahmah mawtaw hong piakhia Pu Thang Za Gin tu le ta tate i biak Pasian in thupha a zah tampi in hong piaksak ta hen. Walter Tax Service panin service ka offer teng uh pen IRS tawh kisai limlim sem kim hi ung. W-2, 1099, stocks, crypto, sushi semte a dingin service hoih mahmah sem kim hi ung. Walter Tax Service pen Tulsa sunga omte bek a ding hi loin state tuamtuam a omte a dingin zong service hong offer ung. State dang pana a file nuamte in Tulsa office pai kul loin na W-2 te uh manzaih in email ahih kei leh phone panin nong khak bek uh tawh zong kifile thei ta hi. A 13 veina SDA Tonzang Cycle pawi le biakinn kong honna Cikha myo ah kinei ding. Zogam Tedim District Tonzang gamhuam Cikha khuapi ah March 23 pan 26 ni dong a 13 veina SDA Tonzang Cycle pawi le Cikha SDA biakinn kong honna thupi takin kinei ding hi. A 13 veina SDA Tonzang Cycle pawi pen March 23 ni zin tung ding hi. Inntek Cikha SDA pawlpi in pawi sim mi 1000 bang a pha dingin kiging uh hi. Sia Pau Lek in a genna ah khua 20 bang pai thei inteh Cikha SDA biakinn kong honna March 26 ni-in kinei ding hi. Myanmar Union Conference, MUC zum pan biakinn kong honna nei inteh Cikha ah 1965 kum in Pu Khan Za Thang Seventh Day na suak in pawlpi ading a inn mun na pia hi. Pu Khan Za Thang suan le khakte makaihna tawh biakinn ding hong piangkhia hi ci-in gen hi. Cikha SDA upa Kam Khua Thang in a genna ah biakinn lamna ciat teng 200 kim bei in biakinn lamna kum 3 sung sawt hi. Biakinn sik kangteng ka tanu USA a om Nem Lam Mang in ong sik hi. Myanmar Union Conference zum phungpi pan teng 50 hong huh uh hi. Tulaitak Cikha SDA pawlpi inn 11 pha ung. Tulaitak Church Pastor Sia Kap Cin Pau in a sep laitak hi ci-in gen hi. Biakna khawmpi paina ah maisik kha in khangno thum liam. Chin State Falam gamhuam Rihkhawdal khuapi a om SDA khangnote Tedim District, Tedim gamhuam Lunmual khua ah pawlpi vai khawmpi sim dingin cycle tawh a paina lampi ah maisik kha in khangno thum liam uh hi. Khangnote zatui tawh a bawl siamahnu genna ah kum 20 kual numeinu a bil pan si luang hi. A veilam kheme thum kitan hi. A nakguh le a awm ah zong liam hi. Kum 16 kual pasal khat a liang pan si luang hi. A dang pasal khat pen gimpian oxygen kipia hi. Tua a mai a sik khakna mun pen Mountain Eagle Defense Force, MEDF te in pai loh nading a khaktanna lampi khat hi ci-in tualsung mite in gen hi. Assam galkapte in Kawlgam sung lutin thau 10 vei lawn. Chin State Paletwa gamhuam Suilaihwa khua ah March 13 ni-in India pan Assam galkapte 15 thau tawh lutin a ciahna lampi ah thau 10 vei lawn uh hi. Paletwa gamhuam ah Assam galkapte nih vei a lutna hi ta hi. Gamgi a kiphut ciaptehna en ding cih paulapin Kawlgam lam thau tawh lut uh hi. Gamgi a kiphut ciaptehna le Suilaihwa khua pen tai khat kigamla hi. Khe tawh nailang kipai hi. Tua dong hong lut uh hi. Amau hong lut nak le SAC te galsim dingin hong pai hi. March kha kipat pawlin Assam galkapte in Tedim gamhuam ah lutin mi khat man ngei uh hi. India Kawlgam gamgi ah vankham zatang hon khat kiman. India Kawlgam gamgi Manipur State Moreh gamgi ah March 13 ni-in vankham zatang a gihna kg 20 val rupee teng 1000 val man kiman hi. Gamgi ah Assam galkapte in lampi a pai khualzin mite gamgi tai 79na ah sit ding a cih leh Kawlgam pan hong lut pen in a van khia in Kawlgam lam lut kik hi. Tua van nusiat Assam galkapte in a sit leh WY vankham zatang tampi mu a, Moreh palikte kiang ap uh hi. Pasian nasem nupa khat India ah kiman. Kawlgam pan Pasian nasem nupa Limdai Mar le Vei Khuahat Hatnute Manipur thuneite in gam sungah kumpi phalna om loin teng cih thu tawh March ni 9 ni in man uh hi. Palikte thusuahna ah amau gel pen 2023 kum January kha in Kawlgam pan India gam Nagaland Avakhong khua ah tung hi. Tua mun ah ten theih nading lai kisamte a tuh in bawl a, Chinlente inn ah om uh hi. Lamdamai pen Nagaland ah a beisa 2008 kum a kipan teng a Amazing Grace College ah kum nih Lai Siangtho sang kah hi. Nagaland Lai Siangtho sang ah kum thum kah peh in Lai Siangtho thuthuk sin hi. 2017 kum May kha in Kawlgam ah tung kik hi. 2019 kum pan 2020 kum dong Yangon ah Pasian na sem hi. Limdai Mal le a zite omna inn sungah belhkhuan a pia Pasian nasem khat zong Manipur palikte in man hi. Manipur kumpi lam thunei Dr. Sapam Ranja in kumpi phalna om lo guklut mite a huh a panpihte khauhtakin gawt ding ci-in The India Press ah gen hi. Chin State ah tan 10 laiphi 2824 pha. 2023 kum Thantlang le Kanpetlet sim lo Chin State bup ah March ni 8 ni-in tan 10 laiphi ding a siau sang naupang mi 3491 lak pan sang naupang 2824 in tan 10 laiphi uh hi. Tukum 2023 kum tan 10 laiphi 2824 lak pan sang sung pan laiphi 580 bek om in a pualam pan a phi 2244 pha hi. Tedim khuapi pan tan 10 laiphi 400 pha hi. Tonzang khuapi ah tan 10 laiphi 86 pha hi. Cikha khuapi ah tan 10 laiphi 211 pha hi. Tonzang khuapi pan tan 10 laiphi sang naupang hun khatin Cikha ah phi to ahih manin Cikha ah tan 10 laiphi Tonzang sang tamzaw hi. Tukum tan 10 a ong zo lote system textbook thak ah a sin uh kul ta ding hi. A beisa 2021, 2022 kum Chin State ah tan 10 laiphi sang naupang 2259 pha in 605 bek ong hi. Kalaymyo ah nungkum sang tukum tan 10 laiphi tamzaw. Sagaing gamkhen Kalaymyo ah March ni 8 ni a kipan 2022, 2023 kum tan 10 laiphi sang naupang nungkum sang tamzaw hi ci-in vaipuak neite khatin gen hi. Nungkum in laiphi na sang in mun nih ah kizang a, tukum ciang laiphi na sang in mun thum ah kizang hi. Tan 10 laiphi nungkum sang tukum in laiphi tan 10 sang naupang 1000 bang tamzaw hi. Tan 10 laiphi ding a siau sang naupang 1024 lak pan sang naupang 910 in phi hi. Tan 10 laiphi laitak SAC te in limcin mahmah uh hi ci-in tualsung mite in gen hi. Hello, my name's David Walter, and I'm the president of Walter Tax Service. We've been helping Zomi families file their taxes for over 10 years. I used to live in Japan, where I taught English for 3 years, so I understand what it's like to move to a new country and have to trust people with complicated financial problems. That's why I appreciate the trust that Zomi families have placed in me and my company. Thank you very much. We appreciate you. Leitung kimawlna thuthakte, thupuak Pu En Lian Pau. Tennis thuthakte, India Wells California State ah numei le pasal tennis kidemna pen quarter final ciang tung ta hi. Pasal tuk pen UEFA Champion League round of 16 second leg man siang ta. A beisa March 14 ni-in Man City FC le RB Leipzig FC te nasiatakin kisui uh a, Man City in 7 bem tawh zo uh hi. March 15 ni-in Napoli FC le Eintracht Frankfurt FC te nasiatak mah in kisui uh a, Napoli FC ten 3 bem tawh zo uh hi. Tua ni mah in Real Madrid FC le Liverpool FC te zong nasiatakin kisui in Real Madrid FC in 1 bem tawh zo hi. 2022, 2023 UEFA Champion League quarter final sui dingte Benfica FC, Chelsea FC, Bayern Munich FC, Inter Milan FC, AC Milan FC, Napoli FC, Man City FC, Real Madrid FC cih teng hi in tutung Italy football club te tam pen hi. English Premier League, EPL, England gam sunga league minthang pen ahi. Premier League zong mankuan lam manawh ta in match 11 khawng bek a nei pawl zong om ta hi. A tunglam in Arsenal FC te kuaman muang khol lo uh hi mah ta se leh tu dong dinmun hoih top 1 mah hong hi suak to uh hi. Arsenal match 27, point 66, Man City match 27, point 61, Man U match 26, point 50, Tottenham match 27, point 48 cih teng ahi hi. FA Cup, England gam sunga league minthang khat mah ahi FA Cup ten March 18 le 19 nite ah quarter final sui ta ding uh hi. Man City FC le Burnley FC, Sheffield United FC le Blackburn Rovers FC, Brighton FC le Grimsby Town FC, Man U FC le Fulham FC cih teng hi ding hi. Tu season ah England Football Cup te sungah Man City FC le Man U FC te a siam mahmah in kiciamteh hi. Pu Dai Za Thang ong nusiat dahpihna. Zogam Tedim District, Heilei khuami, US gam Tennessee State, Nashville khuapi a teng Pu Dai Za Thang kum 81, thatmun beh in a beisa March ni 8, 2023 ni-in sunglam damlohna tawh ong nusiatna hangin Seren TV panin dahpihna lianpi i puak hi. Pu Thang Luang Hawm zong a beisa March 11, 2023 ni-in ZCC pawlpite makaihna tawh Reverend Doctor Dal Deih Piang in vuina nei khinta hi. Ama ong nusiatna hanga a ṭah a kap, a lungzuang khuangai, a zi le a tate a kipan tanau mel theih khempeuh i biak Pasian Kha Siangtho in hehnepna bucing ong guat ciat ta hen. Pa Thang Sian Piang ong nusiat dahpihna. Zogam Tedim District, Tonzang khuapi huam, Tuitum khuami, US gam Florida State, Gulf Breeze khuapi a teng Pa Thang Sian Piang kum 42 samte beh in a beisa March ni 9, 2023 in a tenna inn Pualzang panin ihmu pai suakin ong nusiatna hangin Seren TV panin dahpihna lianpi i puak hi. Ama Luang Hawm zong zanni March 16, 2023 ni-in Pensacola khuapi a om ZACC pawlpite makaihna tawh Reverend Doctor Tun Cin Kap, Sia Kap Tawng in vuina nei khinta hi. Ama ong nusiatna hanga a ṭah a kap, a lungzuang khuangai, a angkawi Nu Cing Nu a kipan tanau mel theih khempeuh i biak Pasian Kha Siangtho in hehnepna bucing ong guan ciat ta hen. Sia Kim Pu le Lia Sian Lekte mopawi lungdampihna. Zogam Tedim District, Heilei khuami, US gam Oklahoma State, Tulsa khuapi a teng Sukte beh Pa Ning Za Hau le Nu Sam Khan Cingte tapa nihna le Tulsa khuapi bulphuh Full Gospel Assembly International Ministries, FGAIM, pawlpi ah khangno pastor a sem laitak Tang Mung Lian Kim, Sia Kim Pu le Zogam Tedim District, Heilei khuami, US gam Oklahoma State, Tulsa khuapi a teng Sukte beh Pa Kam Za Dal le Nu Do Za Cingte tanu Lia Thang Sian Don, Sian Lekte Pasian kawmna, nu le pate deihsakna le amaute ki-itna tawh zingciang March 18, 2023 ni ciangin Tulsa khuapi sunga om FGAIM biakinn ah Reverend Doctor Dam Suan Mung, Sia Mung Tawng makaihna tawh siangtho kitenna nopci le thupi takin nei ta ding uh ahih manin Seren TV panin lungdampihna lianpi i puak hi. I biak Pasian in nupa thak ding Sia Kim Pu le Lia Sian Lekte ading a kisam thupha namcin ong piaksak ta hen. Lungdam, tuni thutangkona hizah ong nei hi ning. Seren TV tha ong pia Zomi nu le pa, u le nau a kuamah peuh tungah lungdam mahmah ing. Kei ka min Lia Mary Nuam Boih hi.